Temeshi putir Dalai Lamai ashi, ner kidang temeim mopungsem alibaji ne taküm asoshi nükmen lir. A loving atmosphere in your home is the foundation for your life. Ali meimchir ka asoshi, kibongji mezüng shisa liok angazükdak riju lir. Kidang tsüraburi chirnurtem dang kechi yimyatem sayur, ibaji tanur ka taküm rangben tamendakdakji aser ajuta iba nungji pa ainer. Temeim agi sünga aliba kibong, aser rara pangsen agi sünga aliba kibongtem nungi adokba tanurtemji, kenyongi nisung balala aser. Anungji, kibong nung tebutep aser temeimtep peria aliba ajanga, kati ka den tashi anga, teti akümtsübutepa alitsü, tanep iba o ajanga, asenok ajaki aroka angateta yudi ta ayongzüker.